No nii, FC Levadia U21 võistkonna peatreener Vladimir Vassiljev, uskumatu lõpplahendusega mäng, esimene poole, kõik oli teie käes ja siis lõpuks 2-2, millised need esimesed emotsioonid ja tunded on? Natukene pettunud tulemusega. Mäng oli hea, mõlemad pooled olid mängisid atraktiivsed, aga arvan, et lõppkokkuvõtteks Flora teenis seda viigipunkti. No mis siis lõpuks määravaks sai? No värav või eksimus? Küll jah, et enne seda paar korda väga ilusid asjas meid, üks-üks olukorrad neid. Aga lõppkokkuvõtteks võib olla väike närv, esimene selline suur mäng temale ja see maksis meile kätte. No esimesel poole ajal absoluutselt kõik oli teie meeskonna käes, mängis ainult vastase väljaku pooleku peal, oli võimalusi. Mis siis teisel poole ajal nii-öelda juhtus, et Flora paremini mängu sisse sai? Tundus, et kaitseliin kuidagi kaotas oma konsentratsiooni. Et tulid lohakad vead ja Flora sai kuidagi enese kindlus juurde. Ja arvan, võib-olla mõnel oli väsimus sees, et tegime kõvasti tööd. Et ei olnud päris valmis oleks mängus, arvasime, et pikendatakse seda. Aga jah, poisid oli tublid ikka. No kuidas siin hallis üldse mängid olid? Võistkond on siis esimene, kes Eesti jalgpalli ajaloos liiga hallis, liiga mängu on mänginud. Pole probleemi, ma arvan, et kõik talveturniir oli siin mängitud. Poisid on harjunud selle alekooks isehalliga ja arvan, oli kõik korras selles mõttes. Okei, aitäh ja edu teile! Ja.